Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag itak at impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Arnel. Manipod, probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaat. Tabarang makaitad iti adal kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Arnel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kumusta ngay ti panagadal yung agkabsat, anak ko? Saan kayo kadimot lang ang marigatan? Nangrunakan ka, Zani. Asidegan ti panagturpos mo. Medyo marigatan nak nga rod tatang. Nga kabailak da ito eh. Amok ngamin, no kasano ti panagsakripisyo yung kaninanang. Tapno mapagadal da kami laeng. Agyaman nak, takas na ti kapanunuta, anak ko. Para matlakad na kayo no makalpas kayo. Naranyag tumutlaan ti masakbayan yo no mapasamak da ita. Nga ta, tatang? Apay mo tanay bagam ti kasta, Alma. Awan, tatang. Lipatan yung tikas dyan na ibagak. Di kay madanagan. Ikarigatak ti makaturpos, nga uray marigrigatanak iti kayat ni nanang a kurso. May bayat day ta a kurso manak ko. Nursing ti kursom. Dakdakkel to ti masweltom. Tapno addan tumot itad mo kada kami iti amam. Ano niya? Ay na, saan pa'y laday ta ti panunutan tayo? Mangan tayo kid din. Ay, agtugawak man pa'y dito itambak lakay. Nabambanuga kon nga agsibsibog kadagiti mulataan na teng. Ala, agin anaka pa'y nga ron bakit? Naimbag tulangan no makaturpos nga agpadpada dagiti anak ta. Makaginawat ang tumot langatan. Barang napintas to ti agbalin ang masakbayan da. Ay nahun alakay. Agsiksik kawilak tumuten nga agmalmalam ijay balay. Sa anak ton nga umay dito'y talon. Sumangpet to aminen akasapulan ta. Itad to aminen dagiti anak ta. Kasta man ang tibagam. Kaslamot ten obligaam dagiti anak mo no kasta ti ibagbagam. Saan tapay mat nga mo no anyan to ti agbalin ang masakbayan da. Kan maysa, maditi kasta bagat. Saan data nga obligasyon dagiti anak ta. No malagip datan to, nasaya at launay. Anya kita saanan. Obligasyon data. Data nga ron tinaganak da. Rumbang laang asubadan da. Dagiti amin a panagsakripisyo ta para kadakwada. Nanang, ina kon ag-eskwela. Iyag yun ti allowance ko. Adtoy. Inutom da ita. Gaputaawan pa'y mabalin nga ilako kadagiti nateng amula mi kinitatang mo. Nanang, talagamot anaino ta. Malaan anusam. Tano makaturpos ka, kat maadaan kanton iti napintas apanggadan. Subadam tumet, dagiti rigrigat mi iti amayo amang papaadal kada kayo. Nanang, saanan arumbang asang kaibagayo ti kasta? Makauma? Anya makauma? Ulit-ulitek nga ibagbaga. Iti kasta, saan mo amalipatan timang subad kada kami? Ay, at datamanan dito'y talon ang mga asikaso kadagiti mulata, lakay. Nagrigat tumot ti adda pa nagbiag tayo. Kasano, nagasawatan tumot ngamin idi, nga uray agad adal tapay laeng. Iso akas to'y tinagbalinan ti biag taita. Naibag nga rod, tadda to'y impatawid dagiti dadakkel ko adaga, nga isumot ti suksukayin ta. Narigrigat man kuman, nawan to'y talon. Ala, sana balin At damot kit di dagiti anak ta, amang ituloy ka dagiti arapaap ta saan ta anaton oy. Husto ka bakit? Iso nga ikagumaan ta apagadalan dagiti anak ta. Tapno saan da maipada ka data. Una, tapno addan to pagsubad da kadagiti amin arigrigat ta, tapno mapaadal ta ida.
Saan kumamat akas ti panagsasaom, bakit? Sana nasaya ti kasta ngay bagbagam. Apay akas dyan ni nanang, tatang. Anya ti kayat mo asawan, anak. Sang kaibaga na ngamin asubadan minto dagiti amin arigrigat yo. Para kada kami kanimanang CJ. Saan ka di apagrebengan nyo dayta kas naganak kada kami? Gusto ka, anak. Isungarod nga ikarkarigatan mi nga isaksakat ti panagadal yo. Tapno na saysaya at tumot lang ti masakbayan yo. Sana kas kada kami ita. Narigat ti adda pa nagbiag mi. Gapo, tanagapura kami anak pamilya. Napasnat man ti saritaan niyo, tatang. Alma, ading ko. Nasaya atay may kama nang. Umay ka. Ibagata ka ni tatang ti sakit tinakam ta. Saan matkit di sakit tinakam ko? Amok nga ibagbagan ni nanang tikas jay. Tapno igaad ta ti agadal. Jack mo, manang. Kaslasaan kayo pailaan na iruam itikas di panagsasaw tinayo. Bayan yulatan. Igadyo kiti ti agadal. Tapara matlakada kayo, numakaturpos kayong agpadpada. Bayaw, saan anasaya at tikas di nagsasao ni bakit mo kadagiti anak yo? Ti panangibagbaga na nga obligasyon dati mang subad kadagiti amin a sakripisyo kan regrigat yo para kadakwada. Arumbang lakano ngayon ton makalpasdan ni iti panagadalda kan maadaan da iti natalgad at trabaho kat saan tumutin nga agtrabaho. Agsiksik kawil tulat ta kanon. Anya? Ay, kunak man no dito'y balay lang ti pangibagbagan na kadagita. Ay, saan, bayaw? Uray ijerwar, kat kasta ti panagsasauna kadagiti kakaanakak. Ay, anyan ni Nerissa ya. Amkak lang amin, nga amangan numadi ti agbalin nga epekto day ta kadakwada. Laglagi pa nyo asaan da kayo nga obligasyon. Ang pagrebengan nyo nga ipaay tinapintas amasakbayan kadakwada. No insuro yu ida itinasaya at akababalain. Saan danto apulos amalipatan, ada kayo tinaganak kadakwada. Agsubad danto latta, nga uray saan nyo nga ibagbaga. Husto ka, ipag. Ala, ingka kasarita ti asawak. Tabarang sika ti denggen na. Ibagamon ada gusti ko nam nga ibagam. Di ka nagpalpalikaw pay. Ni Alma, duan alawas as an asimsimrak iti pagadalan da. Anya? Ngamapay ka no? Jack ammo, tulungan nakto ang makisarita kan kuana. Saan ang mabalin ang mapirdi ti panagadal ti anak ta? Ay una yun day nga ubing. Saan ang mabalin nga agsardeng? Masapol ang makaturpos, tapno maaddaan to itinatalgad apang gadan. Kasanutan ton ngay, no saan data suportaran inton agkapsutan. Isardeng mo ti kasta pa nagsasaom bakit? Tano saan? Ang mga no nakarkaro asaan ang makaadal ti anak ta? Anya? Maditikas ta pa nagsasaom kadakwada. Naibag taman nakaawat ti inauna nga anak ta. Kasanon no agpadadakan ni Alma, anakapso ti pakinakam na. Lakay. Mapantanto di pagadalan da Alma. Kaya't data ang makasarita, ti advisor ti anak ta. Naimbag nga oras mo, Ma'am Ivana. Naimbag nga oras mo, ma'am. Kastamat kada kayo, Mr. and Mrs. Acosta. Nasaya at adwa kayo nga inmay diti pagadalan. Napatagti kayat ko nga ibaga kada kayo. Anya day ta, ma'am. Naibagam ka din ka ni Manang Nerissa ti maipapan iti anak yo ani Alma. Un, ma'am. Ngam, apay nga ta. Adda ka din nasaw ti anak mi makagapo, no apay adinan kayat ti sumrag? Unlag pay so, ma'am. Apay, adda nga taparikot ti anak mi. Wan, naibaga na kanyak ti parikot na. Dumngag kayo.
Ibaga kada kayo tinapagsaritaan mi ni Alma. Sakbay asaan asimsimrek iti klase na. Itatana kasanpatan dito'y balay, bakit? Agsarita tapay, sakbay kasarita ta ti anak ta. Lakay, Saan ka akayat si Diren? Gaputa daditan. Ngamsapay lakuma, tamaatur pa'y ti panagrebuild ti anak ta. pakawanan naglakay. Jaking gagara ti amin. Bungala siguro da ito'y tinakaro-arikat tayo. Isoan na ibagbagak ti kastsay kadagiti anak ta. Arumbang asubadandan to dagiti amin narigrigat kan sakripisyo ta para kadakwada. Ngamtsak mat kaya ta madadaal ti masakbayan da gapu kadata. Ala, gusto daytan. Agkalmakan. Inta kasarita ti anak ta. Masapul nga ituloy na, ti panagadal na. Naimbag ta inlukat mo ti read out isilid mo, Alma, anak ko. Kunamin no addan napasamakan ka. Nagmalmalam at ikarimrimwar. Huwag nga agpayso anak. Mabalin ka di asumrek kami kaninanang mo dita silid mo. Kaya't dakala ang ama kasarita. Inton maminsanton, tatang, nanang, nasakit ti ulo. Kayat ko pa'y ti aginana. Mabalin ka di. Pakawanan na kanak ko. Diyak amuan na sahir ko tirik na. Nanang, Pangaasim ko anak ko. Di ka agpaabak iti kastarik nam. Ipatpatag na ka ni nanang mo. Saan arumbang ang madadaal ti panagadal mo? Para matlakan ka, numakalpas ka, anak ko. Husto ni tatang mo, anak ko. Katulitagtag daw iti pamakawan. Diyak ingagara apasaktan tirik na. Naibagak lang ti kasya igapoy tinakaro-ariga ta mapaspasaran tayo ita. Ngamjak kaya taday taba nagtipakadadaulan ti biyag mo. Gusto ni nanang mo, anak. Tulungam tabagim. Kat saan kang agpulko. Ibagam amin dagiti banag apakarikutam. Lakay, saan pa'y lang agsasao ti anak ta? Madanaganak. Di nansamutan mailupas ti panagadal na. Basol ko, numapasamag ti kastay ti anak ta. Di tasar dengan nakasarita ti anak ta, bakit? Masapul alabanan na ti kasya arik nana. Anya ti mapaspasamak iti kabsat ko, nanang, tatang. Nadamag ko asan gaya masumsumrek iti pagadalan da. Apay, anya ti parikot? Basol ko ti amin anak ko. Nagrebel di ti kabsat mo gapoy ti panagsasaok. Anya? Tika di kanayon yung nga ibaga kada kami. Ama sapol asubadan mi, dagiti rigrigat kan sakripisyo yu para kada kami. Inton makalpas kami kat maadaan kami adway tinatalgad na trabaho. Wen, anak ko. Maditi epekto day takan ni Alma. Amo yun, nana. Tatang, madimat lang tirignak no daduma. No ibagbagayo ti kasjay kada kami. Pakawanan nakbat anak ko. Amok anasahir ko matirik na. Kas lang amin awan bukod mi apanunot. Gapo iti kasjay apa nagsasauyo, nanang. Amo min day tangag kabsat. Ngauray saan yun nga ibagapay. Pakawanan yun ti inayo, anak ko. Naamiris nan ti bidot na. Husto ni tatang mo anak ko. Agbalbaliw akon. Basta saan ko maamadadaal ti biyag yung agkabsat. Diyak lakit di mapakawan ti bagik no mapasamag ti kasta. Nasaya at taimay ka dito'y balay, Ma'am Ivana. Kasarita man ni Alma. Bareng kayat namutla ang ti sumrak ijay pagadalan.
Talaga aday tatirantak. Sayang ti sirib ni Alma. No saan nga agadan. Basol ko, ma'am. No apay mo't nga minakas jay ti panagsasaom kadakwada. Maditikas jay apanirigan. Nakaamiris akoon. Aklunak abidtot ko na itjay. Ala, di mon pabasulan ti bagim. Pag titinulungan tayo kidi akasarita ti anak yo. Saan arumbang agpaidagal iti kas jay arikinana. Uwan, mama. Katsapay la kuma. Tama ka panunot matlaang ni Alma. Katlabanan na tikas di arik nana. Kablaawan ka, Alma, anak ko. Kamaudyanan na, nakaturpos ka matlaangan. May sakan a maestra. Agyaman ak unay kada kayo, nanang, tatang. Agyaman ak kadagiti adu a sakripisyo yung nakaragragsakak. Natunoy kumatlaang ti arapaap ko nga agbalin a maestra. Di yu impilit nga agbalin ak a nurse. Wan, anak ko. Ay na, napagturpos na kayo matlangan at duwa iti kabsat mo, anak ko. Ay na, urayak lamakalwa iti kinaragsak ko. Ay na, husto daytan. Umay kayo. Intayon ag picture ijay. Kalpasan na, mapantayo iti restaurant. Selebraran tayo ti panagturpos ti kabsat ko. Sige nga, Rod. Ala, intayon. Huston day taasin nangit dita. Nakaturpos matlaang dagiti anak mi, Mr. Lonely. Ita, naadaan damat itinapintas ken natalgerd a panggedan. Uray addan bukod da a pamilya, saan da kami latta a malipatan nga ikan iti abasto, nga uray saan kamin amang ibagbaga. Namimpinsan meten a binaliwan ti asawak ti sigod nga ugali na. Kastain, kay tagyamanak. Tuy pagayam mo, Arnel. Arnel, pagayam ko, agyaman kami, iti panangibinglay mo iti dayto apakasaritaam. Dayto apakasaritaam kat agserbi ko ma, apagadalan dagiti naganak. Ken, anak, saan na masapol nga ibagam ti rumbang nga aramiden da, inton makaturpos dan. Basta na isuro da iti nasaya at akababalin, ammo da meten ti rumbang nga aramiden da. Saan nga obligasyon dagiti anak ti mangsubad ka dagiti sakripisyo ken rigrigat dagiti dadakkel da. Ngem ammuda a pagrebbengan da kas anak dayta. Basta kabailan dalakit di. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Arnel. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.